Erê maye qewmê Kurd ziman naşikê û danayê to bê zeman naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û keymisrefin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serfê wek şîran. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Gelî temaşevan hêja êvara we bi xêr be, hûn giş bi xêr û xweşî bin. Di vê roja xêrê de, roja êvara eydê, em hêvînê hûn giş bi xêr bin û eydek xweş bi ser we de, cejnek xweş bi ser xwe de bibarîn înşallah teala. Em silavek germ ji we dişînin ji vê dekê bi navê xwe û bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Sûrî em bi xêrhatinê bi we didin. Di vê xeleka me yî jimara 20 de a bernama Komputer Zingil Net. Ez îro xeleka me ji xwe li ser robotayê, li ser ew wek jêr dibê însan el alî û gelek yanî feqerat û nuqat hene ez ê xwe biaxivim li ser însan alî mêzatê wî na û mesawiyê wî na û enwaê wî na û tarîxa wî na û yanî mecalatê ku tê kar dike. Min gelek tişt hazir kirine heke wext derfet hebe em ê ji xwe re biaxivin. Wekî din her wiha em em kêfxweş in pirsê we jî pirsê we hebin bê giftigot hebin nîqaş hebin em cahiz in kêfa me tê em biaxivin. Berî ez dest pê bikim jî bi rastî min dixwest ku ez silavkê xweş û germ bişînim ji hevalê xwe re min re nin di kontrolê de. Xwe min Reqiya Ehmed ji Kanadayê ew jî bi me re ye û tim alîkariya bi me dike Saetayê gelkî xweş xwe min û eydê te pîroz be. Û birayê me yê delal Ebdaqil Huseynî reîsê yanî grûpa nivîskar û rojnamevana yê ew jî alîkariya bi me dike kontrolê de îro. Gelek spas saeta wî xweş û cejna we pîroz be. Cejna kesê xwe yê welat jî em pîroz dikin û her wiha dost û hevalê me yê penaber jî ê gel hemû perçê cîhanê. Em hêvîdar in ku ev cejna han cejnik wilo selam be û cejnik aştî be û kul û derdê me pişkî kêm bike. Gelî birayê hêja rastî ez pişkî wilo dirêj dikim û dibe belkî dostin û hevalin tev me bibin yanî. Belê ger dest pê bikim bes ne mişkile yê ez ê karibim carna jê dubare jî bikim eger eger lazim be. Xeleka me li ser robotayê robot robot ew ê jêr bêjin carê bi zimanên zimanên erebî wana jêr dibêjin însanê alî. Û gelek navê ne hene bi rastî. Bes ji taliya a robot ana gelkî mutemed e yanî û bi xwe belkî peyvik çîkî ye çîko yanî rîwayetek me dît kî çîkî danîbû berî sed û tiştik sal qala ewlo însanekî kiribû di wê rêweta xwe de nikare tişta li halê xwe bike wê navê navî nakiribû robot yanî. Û robot bi xwe bi zimanê çîkî yanî karê giran wek karkî giran dikir emel şaq ew karê giran. Zimanê îngilîzî jê stand ji xwe ji çîkî standin û îtîmad kirin yanî û zimanê din jî ê dinyê giştika giştika wana îtîmad kirî. Ana hinek henin ji xwe diceribînin yanî ew diterikînin ew yanî çik dikin nizanim ewana ême em bê qey ne dirist e yanî em bê qey şaş e wilo yanî. Mesela ereba sê çar nav lê kirine yanî rastî. Ez bi qey wilo bi îngilîzî em jê dibê confusing yanî xelkê lêno mistelah tişkî muhim di ilim de yanî mistelah divê muhedded bi yanî divê muhkem bi yanî û mutemed bi û xelkî jê fêm bikin yanî mistelah ew jî çîrok bi dûdirêj e. Bes zimanê erebî navê nakiribûn yanî el-însan el-alî yurgul însan el-alî. Uca dûra hinka xeyran dî kiriye ensalî, ensalî ew ensale, ensale, ensale ew însan alî yanî her du ştegalî kirin kirin ştegalîk yanî. Û hinek ji wana jî digot recul el alî yanî. Ê min kêfa min tê em bê robot tenê û Kurd jî heger îtîmad bikin belê bela bê robot tenê yanî mustelahê alemî û tê fêmkirin bê çi û ez ê ana ji we bijim bê maniyayê na çi ye jî bê fikrayê na çi ye yanî ew bi şekil axir yanî rêk di yanî em ê bêjin bê çi meselen cidayî heye di neqeba Robot û aletê didê ew alatê mîkanîkî ew êk hene. Bi xwe robot jî aletik e. Yani ew jî aletik e mesnû ji yani ji plastîka ya ji hesin ya ji bafûn ya ji yani cihaz aletik e. Şeklê na muxtelif in heseb wezafê na yanî. Mumkin şeklê na wek şeklê însankî bi carna jî ew fantazya ye. Wilo dikin bes ji bo xweşikbûnê yanî. Û mumkin e. Şeklê na wek derî wek sindoqê be ya wek qutikê be ya wek dirêj be tûçik be ya wek tedî cihazkî mezin be hesab wezafêk pê re tê yani bê tê çi function te bê tê. Tarîfa wê na yanî tarîfa wê na ew tedî em jê dibê robot definition yanî. Cihazek alî ye xwe, alî ye, aletê yanî, lakin bermece tê de heye. Bermece. Û ew bernamica hanê jî ew bernamicê tê de jî carna jî karê qeraratna li halê xwe bistîne. Cihazên bermec gelek hene. Yanî kompûter jî bermece, mobayl bermece, gelek cihaz ev saetê neh derketine ev yanî saetê elektronî wana çi cihazê elektronî hebe bernamecek tê de heye ser bernamecekê dişixule yanî. Lakin ewana ne robot in yanî kompûter ne robot e. Robot divê gi qudrayna hebe gi îtîxaz qerar li halê xwe bike gi tiştek wîna biwacihîne yanî. Divê misteşeratê wîna hebin û ez ê vê mesela ana gelkî biwedihînim yanî. Ji bo ku em nas bikin bê çi ferq neqeba robot de ye û çi ferq neqeba ecîzeyê elektronî ew mîkanîkî ê di de heye. Robot aletek e yanî bi kar na radibe bes ew karê han programming û coding tê de heye. Bi îngilîzî me bi erebî me jê digot bermece. Bi îngilîzî di navê na hene. Jê dibê coding ana navê nih jê dibê coding. Berê jê digot programming. Program programming. Ana bêtir jê dibê coding. Kod şifre teşfîr yanî. Coding. Her wiha ew yanî robot jî yanî însan wîna diwecihîne. Heta ana robot jî însan wîna diwecihîne. Lakin carna jî tiştên pêr çê dibin dîwarek tê pêşiyayîna ya mişkilak tê pêşiyayîna halê xwe rê riya xwe diğeyirîne. Ger karibin li halê xwe riya xwe bixeyrîne, ma nexwe ew ê han robot e. Mesela bernamca xwe bi şekilkî mirin diwezifîne yanî. Te ew han ca wî çaxî navê nav dikin robot û zê gavek de bişerihînin bê çi şirûtê robotê yanî çi ferq diqema robot û ey însan ey cihazê alî heyî yanî. Mesela muamela û musanaha de cihazê texlîfê û cihazê siyara çi cihaz yanî gelek cihazê mîkanîkî henin tedî yanî la nihayîn yanî. Lakin ewana ne robot in. Çima lê ino nikarin yanî wek bê îtîxaz qarar ji li halê xwe yanî. Li halê xwe dikaribe meselen teserufata bike û qerarata bide û cihê xwe bixeyrîne wecê xwe bike yanî karkî bike. Bê ke wî çaxê tedexula însan a mubaşer. Ma her însan wî ya dişixulîne û çêk dike. Îca mewdûa robot mewdûekî pir dû dirêj e. Lakin ana bi îxtîsar yanî dû ra ca taban zêde kem gelek tefasîla de. Robot cihazekî elektronî mîkanîkî. Mîkanîkî elektronî her du bi hev dû re ne. Mibermec, bernamecek tê di hundirê ne de heye. Ew bernamca han wîna diwecihîne. Îca ew bernamca hanê gelkî mutetewir be kare Ewamira li halê xwe çêke û bidê dê û bi talî silûkê wî na bixeyire yanî here vir, here vir, here vir heseb mustişeratê ki pê re hene yanî dîwar kî bibîne ya derece herara bilind bibe ya kêm bibe ya şewqekê bibîne dewek bê evana min jir bi sensor yanî mustişeratê wî na êk tijêdayîn heseb wesîfa wî na. Em ê qala wana bikin ana gavek di bi tefsîl bêtir yanî. Lakin ferqa di neqeba robot û di neqeba cihazê alî ew elektronî wek kompûter, wek tablet, wek laptop, wek mobayl, wek ev cihazê elektronî ke mutewefir in gelek ji wana yanî êdî ê strana û ê musecela û ê yanî gelek cihazê elektronî hene. Ferq di neqeba wîna û robota de ino robot robot bernamca tê de Heseb mustişirat tê de. Heseb tiştê ku pêşiya îna çêbûya, dora îna çêbûya kare qerarê bistîne. Eger rengî îna wilo bûye wilo bike, eger dîwar hebû wekî de here, eger av hebû wê wilo bike yanî heseb derecet herara zêde bibe wê wilo bike yanî. Ji bo wilo robot gelkî muhim e û bi gavek qala tarîxa îna xwe fikra robot fikra. Gelkî kirin yanî feraîna mesela kar anîne bi şekla ew bi axir robot yanî. Yunan Grîkiya yanî yekî çê kiribû mesela wek kevokê û difiriya û deng jî derdixist yanî. Ewana yanî em nikarim rastî yanî ême wextê min dixwend û hazir dikir ji xelekê re jî dibêjin dibê ewana Bidayatê robot bûn yanî. Ez şexsiyen ez bi qey ne robot bûn ewana. Lê ino îtîxaz qerar cem wana tune bû. Fe şertek esasî ji bo vê robotê. Ew şertê wan tune bû. Lakin fikra wê nayê yanî. Heta dûra misilmana yanî yekî Misirî heye di ehdê Abbasî de yanî wek şeklekî robotkî çêkiribû ew ê hanê yanî ji xelîfe re ji av wextê destmêj bigirta av destê wî dikir destkî misînê avê bi destê yê û bi destê din jî dismalek bi destê wî de yê. Fe wextê xelîfe tê evaya dire wextê derî vedibe bi terîqakê mueyen taman hene wilo dire avê li destê wî dike. Piştî ku avê destê xwe dike xelas dike ca tê girtin ca dûra dismalê didê tê. Ca wê destê xwe şû dike û dire piştî ku dire ca tê derî derdikeve meselen ew ca dî vedigere cihê xwe yani. Fe yanî wek şeklekî ji eşkalê Şeklek ji eşkalê robota bû yanî. Bes fikra wêna ew fikra fikra robota yî bes ew bi xwe yanî ez wana nakim robot yanî. Lakin lê ino îtîxaz qerar cem wana tune di halê xwe yanî. Ameliyên cihazê yanî cihazên mekanîkî çêkiribûn ta ma û diherikîn bir di wê de û. Şeklekî mueyen çêkirin. Lakin mut'a yanî xweş e fikra wana yanî. Yanî dibêjin dibê 3000 sal berî mîladê li Misir tiştê wilo çêdikirin yanî. Û sala 400î li Yunanê çêkirinin û kevoka min ji wir qal kir. Muhim e kevoka. Û robota ag esasî ag yanî navê nav bû robot istemal kirin a 1913 de yanî teqrîba bêtirî 100 salî yanî. Robot George navê na George bû waya. Û ew çêkirin wextêk tayare derketibûn ji bo wextêk ew boslatê de mewafês lê de heye û ew cîroskop heye ji bo ke yanî çiqas tayare bilind ji erdê yanî. Carna jî kare halê xwe ticaha tayareyê bixeyirîne ya bilind dibe motor bêtir dihebike yanî digere wilo yanî. Fe heseb irtîfaa wêna û heseb sir'eta ba wana silûka tayarê dixeyirîne carna jî. Bê şifêr yanî bê ew han ew navîna yanî ew robot bû piçikî yanî lê nû xas qerar dikir weda dixeyran yanî. Piştî wina di 1950 de îca tewirandin ev George xwe tewirandin navê na robot navê robot George bû robot George. Tayara sixtan kirin. Hima va tarîxa wana belkî zaf bi carek tarîxa wana bikirin. Lê ana ez ewlî em ê qala ji bo çi kar dibe yanî çima wilo muhim e mewdûa. Çima wilo robot gelkî muhim e yanî qal dikin. Rastî robot muhim e lê ino karin karina pêra dibe êg insan nikaribe pêra bicarê. Ew bi kefaak di pêra dibe û ez ê wêna jî tefsîl bêtir taliya xelkê dibêjin mezayê wîna yanî. Fe mesela mecalê tibbî de yanî carna jê derbas dibe me tedî wek ew mecalê tibbî gelkî îstemal dibe wek ev ê tenzîr ma tenzîrê û emeliyatê cirahî ew yek jêr bi emeliyat cirahiyê muxlaqa yanî berî 10 sala yek li Boston çêkirin li Amerîka yanî aletê tenê emelî çêkir ji însan kir bê tedexul beşerî yanî. Fe vaya tarîfa êna temamen ev robot yanî. Ema ême ana evêk tenzîrê û dixwin û bişikî û derxin waya yanî cihazin deqîq in muhim in heta dê bes lakin yanî em nahiya ûlo ilmî dê em nabêjin em wana nikarin bikin robot belkî lê ino dextor wa dihebikîne bê kamerahan dihebikîne yanî di hundirê me'dê dê ew yanî. Ma heger karibe wextê li halê xwe derbas be bibîne ku were mektûbekî hebe wê were mêjiyê kir dora êna kiştekî bir wê de wî çaxî li halê xwe wilo bike heseb lewnê wê çi ke wî çaxî ew dibe robot yani. Felîzalek robot emeliyat seraha yani baş mueqet yani. Felmuhim di mecalê tibbî gelekî îstemal dibin yani. Ji xwe di mecalê eskerî de gelekî gelekî îstemal dibe û ana gelekî meşhûr jêr bi dron. Yani ev teyarê teyarêk êk bê şifêrin yani. Dron navê wana dron in yani dron bi îngilîzî navê wana dron in yani. Ê min car dê dixwazim wêna jî xwe min reqiya dibê robot bi emalina gelekî muhim re dibe. Ez ê ana xwe min ez ê gavek de qala gelek emalêk pê re dibe dike. Êk carê însan nikare û zê ferqê jî têxe bi neqeba ew emalêk însan pê re dibe ew robot pê re dibe yanî çi mezayê ne heye. Mesela xif teklîfê heye, diqqa heye mesela. Min vegerim va tefsîla hanî jî gav. Mecalê eskerî de gelekî kar dibe. Xasen di ev teyarê bidûn teyar bin dronê çêbûnin yanî. Lê nû teyare dirre fî hal ge hedef hebe tasawirê xwe berdide yanî. Fî hal yanî sûret yanî ev sînsê sûret digire û diqqa tê yanî çaxê te dî ev emeliya hanê mesela heta di herba de yanî êm em ê bê tişkî baş e çima lê nû newro tevcîrê xelkê gişan hevdu çê dike yanî. Lîzalik alel eqel yanî دقة دقة الهدف وبالتالي خفض يعني الإصابات. هدفه قد حقيقي بشكل أو بآخر لكن مثلا مدني قدر الإمكان نقول لك مدني ناشئ بينما نوك مثلا من برميلا بابي سرق الكيديا بشكل وشاقي تدي إيه مثلا دجمن جي بيهر وينك بلكي كسنا يعني سيفيل بنجي بيهر يعني. وقت روبوت بين بيتر اختيار تكتب بالضبط يعني تركي وكان جي الحالة خد اتخاذ قرار ياخذ يعني. هو المجال العسكري قال لك هنن يعني وبنات عادة سري انه خياي يعني يبدو انه. Ciyûşê elemê gişa evaya tişkî gelekî gelekî mutetewir xastan taban ê Amerîka û ê Brîtanya û ê Rûsya wana wê hebin mutetewir gelekî yanî. Ê Amerîka me hinek ji wana dîtin li Iraqê wextê yanî tivinga wana dirire ber dîwar û dûra diftilê yanî. Fe hal kes li wir hebe berdide ti nebe bernade yanî be bo esker nere pişt dîwar yanî. Fe ne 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 direct yanî. Ew jî şeklê ji eşkalê wana ye û hinek henin êk dirin qenabila yanî ji bo kasihat elxam wana dirin wana vedikin yanî fe ew robot wî karî gelekî kar bike lê no însan bike wê wê tedî wê di xeterê de be. Ya bi xwe robot ketî heme mecala ana tu çi mecalê bêjî robot tê diheyî bi şekila wî axir. Bes ev qala tiştê ê gelo mumeyez gelo yanî gelo cudayî bi yanî mesela di riyada de robotik çêkirin ji bo ji bo xasan ê le'bînê tenis yanî evê tenis dilîzin ji wana şeklê davêjê robot bi terîqakê mueyen davêjî bi heys ew ê han karibe xwe şik dûra bo cihîn yanî. Ew lê yanî zanibê le'b li ku yê jêr davêjî. Ne wilo alet hema bi çelp çelp davêjî. Le'b her diherike xwe hezir dike û dike fe şepî jêr tê dûra cawê han karibe fe ji bo tedrîbê jî emelî ye. Mamoste Îbrahîm Mahmûd gelek silav û rêz ji te re û eyda pîroz bê a we û a temaşevana giştikan. Fe ev de yanî a robotê ê malê home home base yanî ew home bot home bot B O D home B O D jêr dibê home bot. Robot el-menzilî yanî. Vaya ji xwe wek bi hedis wela herec gelek gelek hen yanî. Yanî henê ê musaedê metbexê dike, xwarinê çêdike, çeka dişo, xesîl yanî tu kareba vedimirîne, herîq çêdibe dimirîne. Eger çêbibe yanî mesela strana vê te jêr bê te pê bişta te jêr bê ka ji min strana şivan de ji min strana Gulistan de ji min strana vîna. Ew ê ji te re dikun ên Yani robot giş taban bi internet jî girêdayî ne. Wextê te tişkî ji wan re dibêje mumkin carê tu ya tu pêr biştaxile yani heye ana yek tu pêr biştaxile jî wê ştaxile te tu re tehlîlînî te dî wek Siri wek ana yani a wextê mero Siri mobaylê tiştaxile wana mero bi rastî dire istimal dike lê min girêdayî bi internet re yani. Robot tişna tişna gelkî mumtec dike û gelkî yanî gelkî yanî em bê muhim yanî. Ê malê gelekî muhim yanî. Ji xwe li sînaata dê sînaata dê gelekî heyî yanî. Di şerîkatê mezin de ê seyarata de û ê maadina de û ê sahar el maadin û şerîkatê alumînyum û vana vana giştika bi rastî robot hene. Êm wala êm şexsî yanî yanî carkê carkê te dî min carkê li yaban dixwend yanî fe derfet ji min çêbû derfetek gelekî xweş bû êm ez wilo tim kêfa min ji vê çîrokê tê gez dost û hevalê xwe dibêjim ez ê hema ji wan bêjim yanî. Fe me me bermecê dixwend li li yaban li camia Nagoya yanî ew Bajarê Sisiyayê li Yapan te dî Tokyo heye û Osaka û Nagoya yê Sisiyayê. Me li wê dekê me cama wê dekê me dixwend em birin nêzîkî Nagoya mamela Toyota, şirketa Toyota. Rokê sax û me hezandin em birin em lê gişî geriyan gişî gişî yanî û ew robotê tê di giş me dîtin. Ve yanî rok wilo mumeyez bû bi rastî êm di jiyana min de û tim bîra min de ya berî Di 2007 de bû yanî teqrîben ana avaya 2007 yanî şewle 14 15 sal e. Bes hîn jî gişt bîra min de yanî. Fe em lê geriyan li yanî çilo trombêlê çê dikin ji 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 sacê ji ew saşê heta bi cahz bû derdikevî yanî. Em bo kesan re wirman pêş me kirin tiştik yani ew illa cê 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 muherrik tê de ne memnû kes derbas bibe. Ew engine yani engine area yani. Bes di xetê întacê bûn yani û mirov mirov rastî mirov yaqîn nake yani tu wilo lê dinare tişk ecêb yani. Û û robot çik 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 û yani seyara çê dike yani heta xilas dibe yani. Di xetê întacê bûn. Ew şirketa Toyota wî çaxî ana ana belkî bêtir tewran dibin cî hejmar de 15 sal yani. Yani her deqak 106 seyare çêdikir. Her deqak. Ew siyarê han jî hinek jê destê wan yanî şifêr li aliyê rastê hinek aliyê çepê hinek pîkap bûn hinek mezin bûn hinek sor bûn hinek piçûk bûn hinek Lexus bûn hinek Toyota yanî modelatê muxtelif lê nû giştin bermece. Ê min wextê ez çûm wilo xet li ta jê min got qey wê ewilî meselen tirimbêlê Toyota Corolla giş bên yanî wê dûra pîkap bên 20 pîkap wê dûra min got qey wê wilo be. Dûra min bala xwe dayê dê me ji wan pirsî jî got yaxî ev ne mişkileyê cem e yanî. Giş bermece. Yani tu çi bernamecê didê dê ew robot wî tiştî çêdikin yani. Fe ne lazim e gi nefsa tişt çêk yani. Û aslan rekizan ji xelkê digo yani hûn çi dixwazin siyarê xwe de ê gid yani cêbê siyara kes dixwazin bela xwe mesela şiklê na wilo bide yê na wilo bine fadayê na vêkê biçike na sirata yani wê ji te re çêkin yani. Yani wê bernamece han didin wa robot robotê hanê şewlê 200 300 robotî bûn yani mezin emlaq şirket û çik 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 xelas dibû yani. Çîroka mana Toyota çîrok bi dûdirêj ez ez tirsim hûn jê aciz bibin yani. Lakin ê min çavê xwe dît û mumeyyiz diba neçidim sureta jî bikirin yani. Lelesef suretê min hindir tine bes em dûra pişt çûm erdayêna me gelek suret girtin piştî xelas dikirin yani. Lakin a xweş tê de yani ew kêfa min belkî jêr hat ez ê vê jî we bêjim ama. Di xetê întacê bûn. Wextê seyare dihat xelas dibû yani. Heta xelas dibû cahiz dibû ca. Îca taliya xeta întacê şifêr şixulê 20 25 heb şifêr bûn li wir sekinî bûn yani wek xeta trênê bû talîkê na sekî wek muhetê sekinî bûn bi dorê saf saf sekinî bûn. Îca seyare dihat manes her deqakê 106 yani xwe yek du yekê tê. Îca otomatîkî yên derî vedibû piştî ku seyare xalis bibe cahiz cahiz ji bo şifêr baş û bibe mexzenê yani. Îca derî otomatîkî yên vedibûn û şifêr li wir bûn xwe davêtênê tê yani. Got çelp xwe davênê tê û çefitan û diçû. Ê dica got çelp xwe davêtê û çefitan diçû. Ê digot çelp xwe davêtê. Vî şeklî han we vir û du hevdû di ama wilo la. Belkî xweşik bo herika han yani. Robot. Yani û çaxê ji me gotin ku rojê 6000 fikra nih em didin robotê xwe. Rojê. Yani 2000 ji wana dikirin. Yani xelk ji wana dibêjin dibe wilo yani ya yek heyî dibe wilo bikin çêtir e. Dikirin fikrê. Fikra fikr idea. Û 4000 jî ku muzifê me û muhendisê me ditewirîn. Em hewafza didin wana yani. Û çîroka Toyota çîrok dirêj e li xwe 50 emelê na dengê henin ne ne ew hatine bes ew aya a esasî bû yani nêzîkî bajarê Sisya li Yabanê navê na Nagoya. Îca bajarê şirketa Toyota lê wek dibe wek dibe mesela Qamişlo Amûdê yani wilo bajarekî piçûk bû navê wî bajarê han Toyota yê. Gund gundê gund navê Toyota ye ew xwe yani. Gundê ew mamela han lê yê yani. Û dûra me lê pirsî me got ev nav ji ku hatî got wellahî carkê melekê vî ew yani muxtarê vî gundî berê ew yani wek bê axê vî gundî navê wî na Toyota. Fe wek dibê mesela gundê mala gundê Haco Haco wek dibê gundê mesela mala Şîşeklî Şîşeklî vî şeklî yani. Fe vî şeklî hanê em qa me wilo me çîroka piçkiya Toyota got. Yani eva genu sinaat çilo istimal yani. Robot çêkirin ji bo darên musinîn û cezê wana ji bo dermanê wana bi wana ya pêş wana ki ya ji zingilxê ji wana re duwênat jî çêkirin yani. Ana robotin çêkirin hinek wilo fantazya yani robotin çêkirin yani yani wek zewacê yani inu insan mumkin bizewicê lê inu ameliyen hinek çêkirinin tedî ev yani edewatê cinsî mutwefirin yani wan ji pirakar ew zilamar yani. Lakin hinka robot çêkirinin yani ew robotê han mumkin xuyayê bi tariqat muayyen yani ameliyen cins dimarisîne bi insan re yani siwan pirek be ew zilam yani. Û dibêjin dê belkî bibe yani belkî rokê roja qewanîn bitewirin heta bizewicin yani. Yani min ser meqale xwend yekî alimkî Brîtanî di 2050 de mumkin tişkî wilo hebe. 2050 de yani ne piştî 20 sal de mesela. Mumkin yani ev lakin ana çêkirin taban eşkalê wilo yani. Îzen yanî te dît sînaha de, di eskerî de, di tibbî de, di vir di wê de û hedîs layên te telîmê gelek heyî di heme mecalatê yanî hedîs de pê kar tînin yanî. Meyza Xwam reqiya bi erê bi faydeyê nehenin e. Ez ê gavek dibê tir tefsîl wilo yanî bo dihîn vê noxta noxta xwe me qal dikî yanî. Lakin a am amum in mecmuak hail ji beramca dê dê yanî ka yanî çêkirina ne sehl e ebeden ne sehl e wext dixwe yanî. Lê nû hemî herekatê mumkin cê bi xwe werizmatêk çê bi giştikî tê dibermicîn yanî. Tî ha wilo bitê wilo wilo bitê wilo wilo bitê wilo wilo bitê wilo bikî ca ewqa herekatê îna santî bi santî û giştikî dixin dikin birname û dixênê dê ji bo wilo kare biherek yanî. Tiştekî heye em jê bi erebî jê digot zeka îstînaî yanî artificial intelligence. Ew beramicên komputer hedîs derketinin, ew bi xwe xwe ditewirînê, ne nifsa birnamca te dê dê jî ew birnamc tê dimînê. Yani ew birnamca han bi xwe kare ku da xwe yî bermecî bixêrîne heseb mu'teyatê ke mewcûd e. Û bitalî ev nuqta hanê ana ca nuqtak felsefî ye jî ji alîkî dide, lê no îhtîmal heyî, îhtîmal heyî yanî no rokê roja li halê xwe bişixule bê însan yanî bitewire li halê xwe yanî. Madem ew bername cihan heye yani mesela nokteyek mumkin e mesela tiştina çêk yani ew heta yani belkî xwarinin di çêk xwarinin ne mesela şeklekî ne ji bacana çêk şeklekî tiştê wilo çêbûnin yani ew heta şeklekî ne ji mesela ji vîrusata çêkê şeklekî ne ji mikrobata çêkê yani şeklekî ne ji xudrawata çêkê ya ji fêkî ya ji wilo yani ew şeklek çêbibe dûra بطبيعة الحال مرتبط بحياتي يعني وبالتالي ممكن بطريقات معينة بطور دورة يعني يقولوا هنك تشتن أخلاقي جن هنك قال لكن بدينا أدين تحكمي في مسألة عن أنا أم مهم إنه وقتك معلوماتك جير درن Ya diriya kamerata jêr dirin, ya diriya heraretê jêr dirin, ya diriya şewqêr jêr dirin, ya diriya yanî mesen şara bilind dibe ya wilo jêr dire silûka xwe dike girîne. Ewaya ew robot e. Û a ana a gelkî marûf tê de ana tê de gelkî kar dikin belkî çêkirine hinek ji wan yanî a seyara gil halê xwe da ji wan şarayê. Kengî seyarak dike xwe dialî yanî. Lîzalik mana xwe mane ne seyare giştik ê robotin yanî. Bikon yek navana de heye. Ê di xelk da jon. Bes yek tê bayte xwe dialî xwe di mesela bi şeklê han yanî. Lakin meyzayê na mesela wê çilo bi bikun rê xwe şik bi kefa istimal dike. Yani xeta xwe tenê de yê, narib aliyê hinka dide, xwe xwe tsefînê, xeta teng bijî kar dike cê xwe de. Tê dir parka xwe dir bi şiklî riya muxteser tim îstemal dike. Mesen wunda nabe yanî fî hal ke heta hadis çêbibe mesen parêze bi terîqat mueyen vana giştik bernamecên yani tebî ev jêr de siyareyê zatî li herekê wana ye. Şeklek ji wan a şetrencê ji xwe yanî a yanî ev jî zû diçêbûye a şetrencê ne nihê yanî. Lakin lê nû a şetrencê bi dibit robot gelek dost û hevala min e. Şetrenc ê me yanî yek zanibe bilîzê meselen tu bi şetrencê dilîzê tu melekê xwe qedimî tu hespa xwe dibî vêkê tu fîla xwe dibî vêkê beydaqê xwe dibî vêkê û te dî êk muqabil te jî ew jî li gor wêna a xwe tîne tu her tê beydaqa wî bixwe xwe ber te bide alî tê bê kişmelek wê her aliyê te. Yani wextê ku di do dilîzin adedê îhtîmalatê wana bi milyara ye, bi belayînê, bi milyonê milyara ye îhtîmalatê ki hene. Lizalik wextê ku aletê pêr aletê dilîzî yanî ew mana wextê ku tu melek tînî vê yekê ya lîsk bayix dilîzî, lîsk nexweşik dilîzî. Tu belekê xwe belaş didî yanî. Ya tu wezîrê xwe belaş didî. Ewaya Qerarê ji ber xwe distîne. Welîzalik ewaya bi debit mefhûmê robot tê dixuyaye di lîska şetrencê de. Teban şetrenca a bi alê yanî 15 20 sal heyî yanî. Û ana chess.com meşhûr e mewqakên tronî û gelek gelek hene yani. Ser mobaylê heye carê em pê dilîzin. Dikarib hevalê xwe re bilîzin, yani dikarib hinka ji xwe re bilîzin, tu hinka dûr ye tu yani dikarib kompûter bilîzin, tê jê bê mistewa wilo ya wilo ya wesat ya bilind ya wilo ya muhteref im gelekî ya wilo wê xewarizmiyatê mueqed ji ser de hene. Qest pê ino wextê tê dirikiş melek ya meleke xwe ber te bide alî ya wê tişkî tê xwe pêş bide. Îzen yani qerarê ber xwe distîne. Hese taban bi netîcê bernamca gendirê nat Muhammedê yani. Lakin ew bernamca han murûnet tê de heye. Lizalika ew zeka sinayî ye. Ew jê bi zeka sinayî ye. Meşhûr e taban. A şetrencê te dî fikra yani êm lê ez dixwazim yani vê xelekê de wilo yani tewdîhê têxim neqeba alata de û robot robot çî ye? Robot qarata halê xwe distîne. Heseb zerûfê wêna ye. Fe a şetrencê marûf gelekî. Taban a gelkî gelkî marûf ci ana ew robotê kişandin ser Merîx û şandin ser Heyvê ye. 2014 de NASA yek şandî ser Merîx hîn jî li wê dikê ye. Lê ew wextê diri ser Merîx mane kes berê neçûyî wê dikê fe. Nizanin bê erdayê na meselen meselen rexwî wek dibê seçil e, av e, ne av e, meselen kevirin, çiyan in, yani nizanin bê çi ew ew nigê wê na û tiştê na giştik heseb suretê distînin xwe diherikînin çi dikin. Û taban eyna da tîne. Yek eva 2004 çêkirin bes îsal îsal ez bêqey berî sê çar meha bû yek dişandin yani. Yek dişandin û giyayê giya me dît televîzyonê dû ço diraxisîn nasa û va giya çê xwe yani. Wê 10 sala bimîne. Wê 10 sala li ser Merîx bimîne û piştî 10 sala wê hinek eyinata bîne yani. Evana bi rastî robotên gelkî mutetewir in yanî û tu dî şirkatê emlaq ê wek NASA yanî şirkat feda Amerîkî ye wana ew çê çê dike wana û şirkat a feda a Ewropî jî heye hevdû re kar Ewropa giş hevdû re kar dikin yanî û ê Rûsî jî hene heta tê feda ê Rûs û Amerîkan jî hevdû kar dikin çi biştan hevdû dikin. Fe ewana jî gelkî bi rastî meşhûr yani. Û wek ê ê malê min gor got lakin ana û ê sinayê wana bes ana hinek hene ê îctîmaî derdikevin yani. Jêr bê social report yani. Ew jî mesela yani nihe a mesela Facebook wana istemal dikin di marketing istemal dikin. Dibine bê mezacê xelkê çilo yê yani çi ji wana lazim kêfa xelkê ji çi hatiye senaryohatê berê dixwînin daetkê wextê çê dikin. Nas dikin bê wê çi xas terwîc ji wêna hebe yani ew ew jî meselak yani. Baş e. Ana me çilo zan bê ev cihazek heye me çilo zan bê robot ya ne robot yani. Ew xwe yani ilmiyen rewa zêna hene qewaînê wêna heye. Wextê robot biyana hene. Mesela du ixtibar hene jêr yek jê jêr ixtibar Turing. Ixtibara Turing alim ki riyadiyat Britaniye yani. Ew alimê han dibê wextê silûka wî cihazê hanê te tişkî pê bike ew tişkî te vegerîne. Eger ew silûka han silûkek însanî bê yani te ew dehfand bizalek bisirah çû. Te hêdê dehfand hêdê hêdê çû. İzin ameliyên tu wilo dike ne cihaz wilo dike. Ew eya biçaxê wê nema wê ne robot yani. Şertê şertê Turing şertê Turing gotî divê icaba wî na geyr însanî bî yani. Yani yani hedîs wextê robot re tiştaxile robot cewabê dide te ya silûka tişkî şer dike yani. Divê alê jêr gotibe wilo bike. Heseb müsteşeratek cebûna hebe. واختبارك ده جاب اختبار اسحاق سيموف ew jî di ixtibarê niha yek jê exlaqî û yek jê yani ilmî dibêjî dibê a a a the law of the robotic yani qewanîn robot dibê divê cihazkî însan çêke divê tedêl însan neke yani çênabe tu tu cihazî çêke û dura bê mesela destê xwe serê dexe yani te te mesela te bikujî ya ya te te bicerihîne çênabe yani teediyê yani yani îza yani te bêşînî yani. û û û divê bi netîcê cadî tewha awamirê însan bî yani. Bi şert ino ino ne însan jêr bê her hinga dijî bixwe. Yanî ew jî şertek cêr danîn ilmiyen cemaeta divê wilo bê yanî. Yana wekî divê fewda çê bê. Û şertê sîsiyat bê divê karibe dîfaa ber xwe bike xem nake yanî bes heys şertê ewil û didwa yanî îza neke ji xelkê û û teedî ji însan neke. Vê her du keyan e. Û çaxî dîfaa ber xwe bike xem nake. Vana yanî şurûtên ilmî ne bi rastî tişt mişt min ca tefsîlatê na gelek hene ana yanî belkî derfet tune kim belkî ser wan hatin çi bikin. A George min ji wan qal kir robota George ag ag çêkiribûn yanî yanî ewel robotêk dinyê çêbûyê yanî şolê 100 salî çêbûyî bêtir piçkî 1913 de û ewaya ji tayaran wî çaxê wextê wî çaxê neh tayar derketibûn. Ca dûra tewirandin ew ê han û ana hin tayara de êk têk dirin heseb zir'a û heseb ba û heseb meselen cazibiyê wana û irtifa'ê û çikê bi ser çiya bi şeklekî simika xwe tayara diğeyirî yanî. Ewana hene yanî ew tiştî ke û cihazek wana heye jêr bê cîroskop belkî. Tarîxa robotata jî me qal kir bi rastî, me qala wêna jî kir yanî, me got li Misir berê çêkirinin yanî 3000 sal berî mîladê yanî û Yunan jî çêkirinin û ev îxtiraatê henin yanî geleka bi şekil ew biaxir çêkirin yanî. Lakin ez niza yanî ez piçkî mutehafizim ku meriv wana bike robot ya na yanî. Yanî ez yeqîn nakim li wana tarîfa robot a îtîxaz qarar dike li cem wana hebe. Yanî tê bîra min berî şolê 25 sala meselen ew li Girê Moza ew Cema Los Angeles dihat li ataratê Girê Moza digeriya. Ez jî bi wan dişixulîm şebeka kompûter ji wan re çêdikim. Fetim yanî mişkila ku wana hebû wê çilo sûret bigirin ji tel re û ji bo zanin bê qesra melek li kû yê şekil yanî. Pêr Ezîbê ew bo şilatê reîsê Bethê bo yê Cema Los Angelesê. Û carê bi 17 sed tişta xilî heta teyarak jêr ji dêrê rçandin ji bo bi sûreta bigirin. Çavê wî derdiket. Dora xortik hebû li Amûdê belkî ana hîn jî li Amûdê gelek silavê germ jê re yanî Ebdulwehab Receb. Dostê min bû hevalê min e. Silavê germ jê re heger li me temaşe yanî heger dengê me herê de yanî. Teyarak çêkir. Ku ji bo jilatê li Kozê teyarakê çêkir. û me kamera xist êdî û sûret girtin û şixulî yanî. Ca dûra muxaberat hatin û mişkilat ji me çêkirin abû fekikan feqî wê yanî. Û bo jilatê jî tirsiya deviyê min de. Yanî ana îbdahekî yanî îbdahekî. La la lawkê xalê min heme gelek silav û rêz jêr yanî ev jî berî 25 30 salî yanî radyo çêkiribû yanî û zaa yanî li Hesîça Hesen Derwîş gelek silavê germ jêr elektroniya da dişixulî yanî û ket ser xet ket ser televizyona ket ser radyoya Sûrî ket ser yanî û ca em diştaxilîn ez ne li taban diştaxilî ketibû ser bedila betha wana wî nabes dikir. Dûra îca ew jî pê hisiyan yanî ne muxaberata jê got bêt vek yani. Qesda me evana henin hemû deverê henin yani heval Amûdê henin Hesekê henin hemû deverê îxtiraat tim henin yani. Û ji berê dijî henin yani. Bes em nizanin bê navê wana em ê bikin nizanin em ê navê wana bikin robot yana ez bê qey piçikî mutehafizim min robot divê îtixaz qerarat ji cem wî nahebin divê bernamej tê de hebî yani. Eva peyv TV belkî birayê me Ebdbaqî dibe حاليا توجد مكنسة كهربائية روبوت تبرمجها وهي تكنس الشقة دون أن تلمسها. Evana gelek henin tiştê ev cihazê gel malê derketin gelekî gelek henin yani. Bes wextê karibe erê li halê xwe wê herre qorzîkê wê wilo bike wê wilo bike tiştek hebe wê rajê bi şeftên re. Feyzen wextê gel halê xwe çîk dike mana xwe ew hanê mumkin çîk bi. Ana ka xwam reqî hake pirs hebin walla eger pirs hebin dost hevala meknese karabeyê ewaya yani em nedîtî bes belkî bavê manî dîtibe ew cem jî hebe bavê manî cana tiştîna wilo cem te heyî bavê manî. Wallah çîrok em ji wir got Abdulwahab Receb mirçê bi mûy nar çêbû yani. Tayarak çêkir eva wek berî ev tayarê piçik çêbûn. Û sûretê girme girtin wek adetê vir wê dica dûra yekî wê wê xeber hebû çûn me gilî kir. Û muxaberat hatin me vekir. Kuru çû yani ew dahan mir yani emeliye. فهڤایێ hinek dibê tûcen enna keman. Erê. De baş e ez ê herim ana yanî ser teşrîha robota ta piçkî yanî wilo piçik tefasîlên ilmî wê xweş be yanî ji ametin nas re jî yanî ew mişîratê nabê çinin yanî ez ê qala wana piçkî bikim û dûra wek me di çika xwe danî mezayê wana û mesaweyê wana jî ji we re bêjim û pirsin dijî hebin bibêjin tu nebin jî me eda pîroz bikin welê behtar dibe kî xilas. Qusûrê efû bike. Ji binisbe ji robot re mane ew xwe wek heft meyzatê henin di robot de êk di alatê de tune ne yani. Ewel şî vê musteşiratê de bin yani. Ya mirêk bin, aks bin. Ya derecet herara be wextê germ wê wilo pistoka xwe bixeyrîne yani. Ya tûl dihesibîne. Ya digere dora xwe derecatna mueyen. Ya lemis, ya manatîs be, ya daw be, ya lêzer be, ya deng be, ya yani pê biştexile. Ya mosîqa be, ya fe mişiratê wana vê hebe. Yani dikare pê biştexile. Ew sensors, sensor jê bêjin, ew sensor, sensors. Mustesh'irat yani. A diş xwe divê divê microprocessor muhalic xurt divê dê yani muhalicê komputer ê gelkê xurt ana jê sê çar kemer do datîne û daha awsatî yani muhalicê gelkê xurt henin ê xas in jê komputer xurtir in ji bo awamirê tên gişa bin mesela ê şetrencê divê xurt be yani lê no ihtimalatê na gelek fe divê muhalic tê de hebe. A sisiya divê tehekkum tê de hebe. Yani divê kontrolkirî be yani û her wir wilo bû wekî di bike. Dîwar hebe û xwe wekî di bike, xwe wekî di bike. Vê şeklê. Fezin divê divê tehekkum mueyen pê bibe yani. Wek cihaz tehekkum pê re hebe ya wilo yani. Û gelkî mutetewir be wê ew tehekkuma xwe bi xwe bi xwe bike yani. Ew ca wî çaxê dibe gelkî mutetewir weke ew yek çûyê weke ew yek çûyê ser Merîx yani. Ji xwe divê muherrik ji tê de be ma ne divê yani mesela ev wek insana be mesela divê nikê na û muherrike yani çap çap yani midin yani ew xwe giş şerît merîtin dindir de û dişlînin û çîkin dihêlin biherrik yani. Divê muherrikî nehbe engine yani. Divê edewat الاتصال pê re hebin yani. Edewat اتصال bin mutasıl bi internet re ew ne mutasıl bi şebekat re bi internet re bi çi re bi divê bi şekla mutasıl bi yani. û taban divê bermeciyat tê de hebin û van tişkî esasî yani a raqem şeş yani. Divê bernamcik xas ji her robotkî tê de hebe yani. Û a hefta û talîkê divê betarî ji tê de hebin şehenayî nehebe. Ama divê bişehenê yani yani taqa jê re lazim e. Helê van naşixulî yani. Evana evana giş ji robot re lazim in yani. Em ê ana herin ser yani المزايا والمساوئ يعني. Cons and pros bi îngilîzî jê dibêjin. Meyzatê wê na çi? Ana meyzatê wê na gelek in bi rastî. Wekî me nikar bigiş haj bêj bes me yê esasî bêjin. Ew çî întacê pir dike yani mesela tek robot hebe wek ana gava di qala şirketa Toyota kir 106 şeş seyarî di deqakê çê dikin. Yani robot çê dike insan nikare wilo çêke. Yani belkî cêşkê bibe nikare wilo pêşekî çêke fi hal robot tune. Lizalik ziyade intac çê dike yani di muamilê mezin de wextê robot hebe yani ziyade intacê xurt dike. Gelek bidatê çê dike. Meyza di inu karib karê zehmet ê xetîr rabi yani mesela kare her cê gelkî germ be di hundirê birkankî de ya di hundirê agirkî de ya wextê yani mumkin derbas bi hundirê wextê qumbelak bifecir ya wextê xanîk bişewite her heger nik hebû bikişîne vî şeklî ha fekarik kar nabike xetîr bi yani inu belkî insan nikaribe wa karê ha bike yani. Dikev cîna de mesela binê behrê de be yani cîna xas be nikaribe insan nikaribe her cê wilo gelkî germ ya cê gelkî xeter ya cê çîk robota bişînî wê dike. Baş e ana wextê me ku ziyade intac çê dike mana xwe tedî xefd tekalîf weqt jî dike yani ew ji her du berdûra ne lakin elmiyen ne yekin yani. Lê no tekalîfê seyarê jî wextê madal robot çê dike ne wek insan çê dike. İnsan çê dike wext gelkî dixwe. وبالتالي كلك tê heye. لذلك وقتی robot tişta çê dike ew tiştan erzan in. يعني لانه نما تدي كلف كيم دبي يعني وبالتالي وحتى وقت çêkirinê jî kêm dike يعني. لذلك بين xurt çê dike. إذا تيجي هي أنا روبوت وقت تشتا تشتكن عادة جودة تشتكي جانا جي إنسان جانا جي شاش يعني وقت تجيني يعني تشوف نتم نفس الجودة تشتكي يعني. بس روبوت تشتكي جارتي جودة يعني وقت بخواز جودة تخني دي فالجودة جي بلندك يعني. ميزاك دي هي إنه وقت روبوت كي تشيكي جادورة كاري قلقا جي بنسخين يعني. لذلك انا وقت بقول ست حبيها معونة تويوتا بقي وياك تشكر بنت راوي هن كي جاوي بشكل او باخر مش طور عندنا يعني. نجنو فرشت يعني كي تشيك دورة كاري ايه قال وكو يعني. وك انا باقي ما نجم ملكسك هي اقل مالي لحالي خوا باقش ديك خاني يعني. روبوت لحالي خد كرو باقش ديك نج انسان من يعني. فهوني جاركي مرو تشيكي تجاركي برنامج تشيكي تجاركي جهاز تشيكي تجاركي بلاست يعني شكلنا تشيكي دورا تقل كاجي بنسخ يعني تقل كاجي وكوينا تشيكي وبالتالي بأرزام يعني. كاري تكي نقطة تجي انه مثلا بدقة يعني خاصة المجالات الطبية وانا مثلا كاري بدقة تشتغل يعني. وهذا اساسي جوختي ذكاء صناعي كبير يعني برنامجك مروينات تلقمين تخين دري الروبوت اگر او برنامج عن كارب الحالي هو بطورين وكود اخو بغيريني او جا او انا علمي نه فكري يعني دست بيكرن طبعا زود دست بيكرن شغل بيصلى دست بيكرن لكن يعني اوجي ب artificial intelligence يعني الذكاء الصناعي. مساوئ وینا معناه ما خلك اخذ بوتو مساوي يعني مساوئ وینا او شيء بشكل مثلا حطات تشيتكي تكلفه مثلا يعني تكلفة هائل هي تشيكرنا يعني ما سهل تشيكر يعني تكلفة عالية لصناعتي يعني. هن هن والله جانا جيت بطالة تشيتكي يعني بدلا معملها تويوتا بلكي بسطح هزار انسان تيت شغلي بشتي روبوت شي مثلا بلكي بوني 5000 يعني. سري صدينة بينج نماج أماج وأنا لازم فلذلك بشكل أو بآخر بطالة شركة. طبعا روازن دهن الدنيا لأنه عليه كمبيوتر ومعلوماتية وأنا بطالة تشيكرش آلي كده لكن آلي كده فرص عمل تشيكر يعني. كسي كتبات شغل نجي أو جي جي أي روبوت تشيكر وأنا شغل إيه الكمبيوتر شغل إيه خلكي تعلمين الكمبيوتر أو جي فرص عمل. فلذلك حرد أقوله هدود تكون يعني. احد مشكلات يونايتد يجي وقت مشوار بلكي مشكلات اخلاقي تذهبين يعني. يعني ممكن مثلا بهلك جهاز كي تشيكي يا يعني مادة كي تشيكي او مادة هان قابل بانه يعني نباتك به او مثلا ممكن فيروسات بين او ممكن فطريات بين او اوله ودور اجل حالي خو بطورن جينات يعني او دي ان او انا مختلف به وبالتالي ممكن خلل تخ موازين طبيعة يعني. روكي احد مساوئ يوناني بركي كمان اطار مسألة اخلاقية يعني. اب برسهاني اب جهي جب روكي رجا روبوت بشا انسان خينه شرح قال لي يعني انا نظام يعني وقت بخو بزقلكي فكرة يعني. مع هر انسان خلاقه مخي مجيه انسان خلاقه يعني تشتك دون انها تشد به تصرفات تاع الكره يعني بينما آلة قش آلات قش نخلاقه. انا كاري قد بين روبوت هنكاج وانا انه ممكن اوجي خلاق يعني اوجي لحالة فوق موجود من قرار كجاري بستين قرار بستين جارتي النتيجة قرار نقول بسيطة بالنسبة شيء مجي انسان ذكي يعني ديوار كبه فتقري سيارة دورا قد افتتين فيها لك قد بقى اليد وانا حركات بالنسبة لمجي انسان تشقيق طبيعي مجي انسان وقت تدر طريقه تكون تشقيق اوقع حركات يعني مليارات حركات الطبيعي تشتك يعني لانه يعني مجال خلاق الله بالانجليزي بالكناية بلكي كرييتيف يعني. Bes li yanî heger robot jî bibe xelaq di rêya yanî zeka sinayê wana de mumkin e, mumkin e carkê caran wilo bibe yanî. Ve bitalî mumkin e wê tiştna jê de erê wê tiştna jê de ji însan çêtir zanibe. Lê mesela eleqel wextê ku bi Google girêdayî mesela ma Google ji însan bêtir zan malumatê di Google de hene ji însan ê însan bêtir kîja kîja însanê heyî ji Google bêtir nizanî. Google malumatê dinyê kişî cem mesela mixezenin. Wextê tu pirsikê jê dikî û ka tu cer be ka asîman zakê ka nî sehran zaçi ka nî zaçi tu ji Google dipirsê ka nî îro teqis tu kudekê çi ka sehran yanî malumatê ku di înternet de hene li cem însankê tenê tune ye tune ye însanek tenê cem ne û ne mewsûat û ne tiştek e. Tenê wextê ku robot bi wan av girêdayî be mana xwe mumkin e malumatê li cem robot hebe ku jê însan bêtir be. Ana ca karibe wana biwezifîne û biwelidîne û bixeliqîne tişkî dê îhtîmal heye roj carna jê di cizîyatna mueyen de ji însan bêtir zanibe û ev mewdûa mewdûa gelekî mueqed bi rastî. Mesela ê dijî dibê belkî carê li herbat ma herbat îstemal dibe yanî ew jî xelkê bikuje yanî. Ruqeya dibê الآلة والروبوت من صنع الإنسان واختراع الإنسان طبعا يعني her insan tehekumê di wana dike lakin meyza robot انه carna jê bermeciyata tê dik ew li halê xwe dikare bi tişta bike yani. Wî çaxê mumkin li pêşiya insan gelek eflamê eflam û muselselatê xeyal ilmî gelek hene. Aslan fikra robot ji xeyal ilmî hatiye muselselata yani ji rîwayata hatiye. Û çêkirin yani ev me got ew ê Misirî navê çi bû ez ji wan navê nabêjim lê navê muhim e. Êk ji xelîfe re dest yani destmêj digirt bi şiklî yani. يوجد لدينا مكنة قص الحشائش روبوت تبرمجها حسب مساحة الحديقة. Yani ev jî belkî wê hebe belkî hebe min nedîtî tewawat bi heye lê wextê tu wîna wilo ber dide li halê xwe ca dire heger mesela dirêj be giya wê biqusîne heger kin be dî naqusîne yani divê wilo be heta navîna robot be. Ema ag insan diherikîn û vir diwê wek derasê wan afa û ne robot ew yani alê yani. Robot divê qerarata karib li halê xwe bistîne. Bes gava han hebe wilo tu berde hedîqê tu cêr be tu cêr be mesaheta nav qasê vir wê de û tişkî baş be yani. Êm hîn qala mesaw ê wêna dikim. Me got herba dişî bike yanî ana yek wilo hinekî li ser xwend yanî ew jî mewduekî yanî mumkin yanî ضد الطبيعة carê dişixule. Mana طبيعة طبيعة الحقة a pure a yani a zelal ما كيف ايناش ولو ناي طبيعة كيف ايناش نش جهاز ارتي ونش كمبيوتر ارتي ونش تعليم ارتي ونش طبيعة كيف ايناش فوضى ارتي ده اساسي خد يعني اساس الطبيعة فوضى ونظام الطبيعة تنه كيف طبيعة نظام رناي ونج بناية ارتي ونج قوانين ارتي ونج شارة المرور ارتي ونج تعليم ارتي بشكل ناي طبيعة كيف اينا تي غابة فوضى يعني ev jî mewduekî dirêj û felsefî yani. لكن عمليا وقت روبوتا قال لك تشيك عمليا ضد الطبيعه تشتغل يعني وبالتالي ممكن ويكي مشكلات تشيك يعني. بابي ماني بحرد وجمع هنن يعني. مكنسة التنظيف ومكنة قص الحشائش ممتازة برافو والله يعني. نزا چقاسي بهانه كري وا چقاسن يعني مثلا نقول فكراكي تكارج ما بيجي تقريبا چقاسي جان كي باش. نقطة تالي تدي ما قلت بقالة بيناكر انه ممكن كائناتنا دشيكي يروح يروجا او كائنات هانج ترباصهم طبيعة والطبيعة تكاثر بكم فممكن مشكلات ما اظنش طبيعة تشيك يعني او هان 1000 دولار يعني مكنسة ب 1000 دولار يعني نارز على 1000 دولار بس نولو قلكي بهاي انه روبوت كابت 1000 دولار ما يعني بالكسك عادي بلكي ب 6 دولار يبي قلكي باش اجا روبوت بالحالة خويتي برد والحالة خوار يعني تعالج تدهرو يعني بيقرا كله يعني. آتالي جي وقام رقية جي قلت يعني انه الروبوتات بشكل عام يعني نخلاقا نخلاقا يعني تفشل يعني وقت مشكلات طارئ تشيب يعني. Par xeyr mehsûb di bernamecê de. Êk bermica îna bermican dî û hemû tişt hesibandî vir di wê dimakî belkî tiştik ber derbas bûyê nehesibandî. Ve wextê gul û çê bibê ve nikare li halê xwe dora biserife. Bi'eksê li însan in însan niqîna yanî fî hal dimeşe û tarek çê dibe şilûka îna fewren li gor wê tar anê çê dibe yanî tu çerê dimeşe tiştik ket pêşiya te dirasan tu cihê xwe dixeyrînî ya wê yanî. Fe vaya bi vî şiklê hanê ew jî ehed selbiyatê wênan yani. Mê tiştê cem xwe wilo hazir kiribûn ji we re wela van min xelas kirin ana. Taban gelkî di sînema û edeb de ev çîrok gelkî hero heye yanî. Tedî ev jî udeba in grûpa me. Fe gelekî rîwayatê xeyal ilmî wana ser robotata hemin yanî. Û gişî yanî xwe eflam gelek ser hemin yanî. Ev yek dirin feda û yek dirin beremde û wena yanî. Çîrok in yanî. Û ew çîrok yan gelek wana bi rastî teheqûq in yanî. Fe êk bixwaze bêtir li ser zanibe kare ji xwe re li wa yanî li wa filma filmê hanê. Ana ê mizgam teliya tiştê li cem hene bes ana ki pirsin dijî hebin ez ê bersiva bidim û tune bin jî em ê xatir ji we bixwazin û em ê hêvîdar in ku hûn eydek xweş derbas bikin sibe eydê û înşallah wê eydek xêr û bi ser me gişade û silavên germ ji dost û hevala û xwe û birê xwe re û ji alê xwe re em ji we dişînin em ji gişan dibêjin wê eyd cejna we pîroz be û a we jî pîroz be. De baş e madem pirsin di tune ne mana xwe bimînin di xêr û xweşiyê de û piştî du heftiya înşallah em ê hevdu bibînin. Silav û rêz.